Hey, mina thayena pangdak thakano. Thasune afaba brando thakadawa. Ibosawa. Anu du su loro. Aduga angang ba patal amaga su loro. Iba yarani. Hey, ngaiko. As iba yarani iba. Ibosawa. Ngaiko da. Tawbino iba. Adumai tawbino iba. Ai longjarage iba. Se. Si branch loro. Iba. Asi branch sira iba. Madu yam tina phaba brand ne. Na bai je. Adu maming de ta kaw thuye ba. Ho iba. Ai longjarage iba. Madu horen tha khangni. Oi, tabuk kit awbam tawrgane. Ai ngundiam selakam. Nangna tabuk tawbudagi pension chatpa phawbuda phangadabu chendo. Oi, nayamba aina ne nomda het tongna phangma ngamba nayamba ni ne ise. Oi, nangbu mamina aina ti ne ise. Moi te ai. On thokno usitana ngangkreda. Thika tawregana miyam digi hurana tamma sendo. Ai di pamjatiye. Huran bigi leader rena. Haisilo. Yam mukselagana tacho. Oi, huran budi nang ni ne. Thagi tolop sarkara phachana pi dudagi hendana. Nasagi na thau tawbudabu ningonda gi sen ga charadana. Shaila ma tawbugi adu. Oi, faila ma thamgi social adu kaina. Oi, nangi sen khutando. Nupi angang diarrhea toina tawni nei bungo. Thabuk chatpasi iruja maithajaraga chatningmane se. As ingbane aina khare irujaba tanbaga. Ising asaba khare lumo haidawso haiba ngamdrene tawrisi. Ho kaidawbagi ising aingbana irujadoino. Aina sanjaramabane. Sanare. Nangna igi ising asaba thangatleba. Karino ni tawrisibo? Karino aibu mangna taibangna tawrisibo? Aisibu chin khara kale haidunabu. Mawa mapuroiba nusiramoi khanbra. Sanare. Nangi wai sing asi tabada ai ngasi di pena muktang kapninglakreda. Ho ngasi natro noi thikagi bin kaini haiduba. Mani ngasi ni. Oh, ai si otong na kaugan kreda. Bin phangamdai khudingi nang nai bu sumaina nuksibi haibase. Ai kauru re he Sanare. Mapunchi chuppa ita ki mam ta lep pangamdana ba. Thina ngange. Hayo. Kanano hayo haibini bungo. Nipar hayo. Hayo. Thina tang hange. Isadagi sel muki bu khoi do kanano ipad hayo. Amta hayo haibini bungo nangbo. Babong. Selda. Aina pubane babong. Lashabi masana. Pubo oira. Saghel. Asigumbi masak phajabi lashabi masasi dadi ipa thina ngangwa ngamdaroida. Chalo, Shenpur amane. Ibungo. Chalo.